Oye, Miguel, quiero comprar este slider. ¿Cómo le hago? Mira, te explico. Si quieres que este slider te llegue hasta tu casa, esto es lo primero que tienes que hacer. Después de ver este video, ve a mi perfil y mándame un mensaje en privado con la palabra slider. Después serás atendido por mi asistente Miguel Bot. Recuerda que si te atiende mi IA es porque no te quiero hacer esperar. Ayúdame a responderle a Miguel Bot cómo te llamas, para qué moto es, dónde vives y cómo te gustaría que nos pusiéramos en contacto contigo. Y así asignaremos a uno de nuestros ejecutivos para que se ponga en contacto directamente contigo. Así que si quieres que este slider te llegue hasta tu casa, ve a mi perfil y mándame un mensaje en privado con la palabra slider.